Biblion Watata. Fable cosmogonique d'un univers utopique et possible. Peuple de l'océan. Le peuple de l'océan est le premier des trois peuples à être modelé par l'esprit. Les membres de ce peuple, nés d'une puissance visuelle et indétrônable, formés par le vide et le remous des flots, purent conquérir le monde grâce à l'extase mouvante de leur persuasion et de leur capacité à se voir maîtres. Maîtres d'eux-mêmes et de ce qu'ils apprendront à appeler leur entourage. Ces êtres des flots ont leur place en ce monde. Ils guettent en silence l'horizon de nos gueules et nous scrutent, nous, ces autres insipides. Ils exploitent ce qu'ils savent de leur vie, de leur monde, et se trouvent ensevelis sous les chromes des villes. Le soleil qui les guide leur a donné l'esprit. Ils s'éveillent par la vue et seront les fluides. L'esprit s'adressa aux fluides. Il utilisa l'œil du gardien des eaux pour les guider. Il utilise cet œil pour nous guider. Il nous donne la vue. Nous voyons notre Atlantide, belle dans ses reflets et dans sa cohérence profonde, dans sa vigilance à surexposer nos interactions, nos liens et nos ambiguïtés. Magnifique pour l'éclat qu'elle renvoie à nos sens et qu'elle libère dans l'affirmation de nos choix. Elle scintille et brûle sans fumée, remplie de brume et de contradictions, de richesse et de pauvreté. Riche d'innovation, d'angoisse, de possible, pauvre de compassion, de lassitude, de patience. Elle est là, millénaire et sous nos yeux, ses rouages sont ceux d'un automate fébrile et indépendant. Elle fait face à la mer et descend des glaciers, elle s'étend et répand ses croyances et ses vices. Elle répond à nos souhaits quand ils sont attendus et ignore tous nos vœux qu'elle ne peut pas comprendre. Elle dirige et vainc tout. Elle est le plus grand des mystères et a créé ce que nous sommes. Nous, les fluides. Êtres de politique et d'humour, nous sommes les gouvernants et les gouvernés, les savants et les ignorants, les artistes et les plébéiens, en somme, les exhibitionnistes et les voyeurs, ceux qui croient gouverner et se croient gouvernés, qui pensent savoir et se pensent ignorants, ceux qui s'indignent et ceux qui espèrent. Tout ceci semble indissociable et l'indignation ne peut vivre sans l'espérance. C'est pourquoi les fluides apprendront à ne plus jamais voir chez quelqu'un sa puissance, ni sa supériorité superficielle. Chaque esprit est gardien d'un savoir unique, sensoriel ou intellectuel, et ne peut s'affranchir de son unique destin, celui de n'être qu'un savant ignorant. Tel est le fléau donné au peuple de l'océan, telle est la question sans réponse. Nous décrivons ici un peuple observateur et attentif, patient mais intransigeant, diplomate mais peu généreux. Un peuple bien plus à même de fermer ses frontières que de les repousser. Faiblement enclin à la conquête et à la découverte de l'autre, se soumettant par peur, envahissant par nécessité. Un peuple loyal, honnête et droit, scientifique et politique, désireux d'un pouvoir ciblé et utile, voulant exister à travers ses propres yeux. Buvant pour se rappeler, buvant pour communiquer, buvant pour s'enfuir de leur complexité. Ils sont fiers et autonomes, relevant leur gueule de loup face à l'adversité, se couvrant de laine noire devant les frondes des mers, adorant les métaux coupants ou précieux, se voyant légers, juste, fluides.